Le Cid, Pierre Corneille. À Madame de Combalet. Madame, ce portrait vivant que je vous offre représente un héros assez reconnaissable au laurier dont il est couvert. Sa vie a été une suite continuelle de victoires, son corps porté dans son armée a gagné des batailles après sa mort, et son nom, au bout de 600 ans, vient encore triompher en France. Il y a trouvé une réception trop favorable pour se repentir d'être sorti de son pays, et d'avoir appris à parler une autre langue que la sienne. Ce succès a passé mes plus ambitieuses espérances, et m'a surpris d'abord, mais il a cessé de m'étonner depuis que j'ai vu la satisfaction que vous avez témoignée quand il apparut devant vous. Alors j'ai osé me promettre de lui tout ce qui en est arrivé, et j'ai cru qu'après les éloges dont vous l'avez honoré, cet applaudissement universel ne lui pouvait manquer. Et véritablement, madame, on ne peut douter avec raison de ce que vaut une chose qui a le bonheur de vous plaire. Le jugement que vous en faites est la marque assurée de son prix, et comme vous donnez toujours libéralement aux véritables beautés l'estime qu'elles méritent, les fausses n'ont jamais le pouvoir de vous éblouir. Mais votre générosité ne s'arrête pas à des louanges stériles pour les ouvrages qui vous agréent, elle prend plaisir à s'étendre utilement sur ceux qui les produisent et ne dédaigne point d'employer en leur faveur ce grand crédit que votre qualité et vos vertus vous ont acquis. J'en ai ressenti des effets qui me sont trop avantageux pour m'en taire, et je ne vous dois pas moins de remerciements pour moi que pour le Cid. C'est une reconnaissance qui m'est glorieuse, puisqu'il m'est impossible de publier que je vous ai de grandes obligations, sans publier en même temps que vous m'avez assez estimé pour vouloir que je vous en eusse. Aussi, madame, si je souhaite quelque durée pour cet heureux effort de ma plume, ce n'est point pour apprendre mon nom à la postérité, mais seulement pour laisser des marques éternelles de ce que je dois, et faire lire à ceux qui naîtront dans les autres siècles la protestation que je fais d'être toute ma vie, madame, votre très humble et très obéissant et très obligé serviteur. Corneille. La scène est à Séville. Acte 1. Scène première. Le comte, Elvire. Elvire. Entre tous ces amants dont la jeune ferveur adore votre fille et brigue ma faveur, don Rodrigue et don Sanche, à l'envie, font paraître le beau feu quand leur cœur ses beautés ont fait naître. Ce n'est pas que Chimène écoute leurs soupirs, ou d'un regard propice anime leurs désirs. Au contraire, pour tous, dedans l'indifférence, elle n'ôta pas un ni donne d'espérance, et sans les voir d'un œil trop sévère ou trop doux, c'est de votre seul choix qu'elle attend un époux. Le comte. Elle est dans le devoir, tous deux sont dignes d'elle, tous deux formés d'un sang noble, vaillant, fidèle, jeune, mais qui font lire aisément dans leurs yeux l'éclatante vertu de leurs braves aïeux. Don Rodrigue, surtout, n'a trait en son visage qui d'un homme de cœur ne soit la haute image, et sort d'une maison si féconde en guerriers qu'ils y prennent naissance au milieu des lauriers. La valeur de son père en son temps sans pareil, tant qu'a duré sa force, a passé pour merveille. Ses rides sur son front ont gravé ses exploits, et nous disent encore ce qu'il fut autrefois. Je me promets du fils ce que j'ai vu du père, et ma fille en un mot peut l'aimer et me plaire. Va l'en entretenir, mais dans cet entretien, cache mon sentiment et découvre le sien. Je veux qu'à mon retour nous en parlions ensemble. L'heure à présent m'appelle au conseil qui s'assemble. Le roi doit à son fils choisir un gouverneur, ou plutôt m'élever à ce haut rang d'honneur, ce que pour lui mon bras chaque jour exécute, me défend de penser qu'aucun me le dispute. Scène seconde. Chimène, Elvire. Elvire seule. Quelle douce nouvelle à ces jeunes amants, et que tout se dispose à leur contentement. Chimène. Eh bien, Elvire, enfin, que faut-il que j'espère? Que dois-je devenir et que t'a dit mon père? Elvire. 2 mots dont vos sens doivent être charmés. Il estime Rodrigue autant que vous l'aimez. Chimène. L'excès de ce bonheur me met en défiance. Puis-je à de tels discours donner quelque croyance? Elvire. Il passe bien plus outre, il approuve ses feux, et vous doit commander de répondre à ses vœux. Jugez après cela, puisque tantôt son père, au sortir du conseil, doit proposer l'affaire, s'il pouvait avoir lieu de mieux prendre son temps, et si tous vos désirs seront bientôt contents. Chimène.
Il semble toutefois que mon âme troublée refuse cette joie, et s'en trouve accablée. Un moment donne au sort des visages divers, et dans ce grand bonheur, je crains un grand revers. Elvire. Vous verrez votre crainte heureusement déçue. Chimène. Allons, quoi qu'il en soit, en attendre l'issue. Scène troisième. L'infante, Léonore, le page. L'infante au page. Va-t'en trouver Chimène, et lui dit de ma part qu'aujourd'hui pour me voir elle attend un peu tard. Le page rentre. Et que mon amitié se plaint de sa paresse. Léonore. Madame, chaque jour même désir vous presse, et je vous vois pensive et triste chaque jour, l'informer avec soin comme va son amour. L'infante. J'en dois bien avoir soin, je l'ai presque forcée à recevoir les coups dont son âme est blessée. Elle aime don Rodrigue et le tient de ma main. Et par moi, don Rodrigue a vaincu son dédain. Ainsi de ses amants ayant formé les chaînes, je dois prendre intérêt à la fin de leur peine. Léonore. Madame, toutefois parmi leurs bons succès, on vous voit un chagrin qui va jusqu'à l'excès. Cet amour qui tous deux les comble d'allégresse, fait-il de ce grand cœur la profonde tristesse? Et ce grand intérêt que vous prenez pour eux vous rend-il malheureuse, alors qu'ils sont heureux? Mais je vais trop avant et deviens indiscrète. L'infante. Ma tristesse redouble à la tenir secrète. Écoute, écoute enfin comme j'ai combattu, et, plaignant ma faiblesse, admire ma vertu. L'amour est un tyran qui n'épargne personne. Ce jeune chevalier, cet amant que je donne, je l'aime. Léonore. Vous l'aimez? L'infante. Mets la main sur mon cœur, et vois comme il se trouble au nom de son vainqueur, comme il le reconnaît. Léonore. Pardonnez-moi, madame, si je sors du respect pour blâmer cette flamme. Choisir pour votre amour un simple chevalier, une grande princesse à ce point s'oublier, et que dira le roi, que dira la Castille? Vous souvenez-vous bien de qui vous êtes fille? L'infante. Oui, oui, je m'en souviens, et j'épandrais mon sang plutôt que de rien faire indigne de mon rang. Je te répondrais bien que dans les belles âmes, le seul mérite a droit de produire des flammes, et si ma passion cherchait à s'excuser, 1000 exemples fameux pourraient l'autoriser. Mais je n'en veux point suivre où ma gloire s'engage. Si j'ai beaucoup d'amour, j'ai bien plus de courage. Un noble orgueil m'apprend qu'étant fille de roi, tout autre qu'un monarque est indigne de moi. Quand je vis que mon cœur ne se pouvait défendre, moi-même je donnais ce que je n'osais prendre. Je mis au lieu de moi Chimène en ses liens, et j'allumais leur feu pour éteindre les miens. Ne t'étonne donc plus si mon âme gênée avec impatience attend leur hyménée. Tu vois que mon repos en dépend aujourd'hui. Si l'amour vit d'espoir, il meurt avec lui. C'est un feu qui s'éteint faute de nourriture, et malgré la rigueur de ma triste aventure, si Chimène a jamais Rodrigue pour mari, mon espérance est morte et mon esprit guéri. Je souffre cependant un tourment incroyable, jusques à cet hymen, Rodrigue m'est aimable. Je travaille à le perdre, et le perds à regret, et de là prend son cours mon déplaisir secret. Je suis au désespoir que l'amour me contraigne à pousser des soupirs pour ce que je dédaigne. Je sens en deux parties mon esprit divisé. Si mon courage est haut, mon cœur est embrasé. Cet hymen m'est fatal, je le crains et souhaite. Je ne m'en promets rien qu'une joie imparfaite. Ma gloire et mon amour ont pour moi tant d'appât que je meurs s'il s'achève et ne s'achève pas. Léonore. Madame, après cela je n'ai rien à vous dire, sinon que de vos mots, avec vous je soupire. Je vous blâmais tantôt, je vous plains à présent. Mais puisque dans un mal si doux et si cuisant votre vertu combat, et son charme et sa force, en repousse l'assaut, en rejette l'amorce, elle rendra le calme à vos esprits flottants. Espérez donc tout d'elle, et du secours du temps, espérez tout du ciel. Il a trop de justice pour laisser la vertu si longtemps au supplice. L'infante. Ma plus douce espérance est de perdre l'espoir. Le page. Par vos commandements, Chimène vous vient voir. L'infante. Allez l'entretenir en cette galerie. Léonore. Voulez-vous demeurer dedans la rêverie? L'infante. Non. Je veux seulement, malgré mon déplaisir, remettre mon visage un peu plus à loisir. Je vous suis. Juste ciel, d'où j'attends mon remède.
Mais enfin, quelque borne au mal qui me possède. Assure mon repos, assure mon honneur. Dans le bonheur d'autrui, je cherche mon bonheur. Cet hyménée à trois également importe, rend son effet plus prompt, ou mon âme plus forte. D'un lien conjugal joindre ces deux amants, c'est briser tous mes fers et finir mes tourments. Mais je tarde un peu trop, allant trouver Chimène, et par son entretien, soulager notre peine. Scène quatrième. Le comte, Don Diègue. Le comte. Enfin vous l'emportez, et la faveur du roi vous élève en un rang qui n'était dû qu'à moi. Il vous fait gouverneur du prince de Castille. Don Diègue. Cette marque d'honneur qu'il met dans ma famille montre à tous qu'il est juste, et fait connaître assez qu'il sait récompenser les services passés. Le comte. Pour grands que soient les rois, ils sont ce que nous sommes, ils peuvent se tromper comme les autres hommes, et ce choix sert de preuve à tous les courtisans qu'ils savent mal payer les services présents. Don Diègue. Ne parlons plus d'un choix dont votre esprit s'irrite. La faveur l'a pu faire autant que le mérite. Vous choisissant peut-être on eût pu mieux choisir, mais le roi m'a trouvé plus propre à son désir. À l'honneur qu'il m'a fait, ajoutez-en un autre. Joignons d'un sacré nœud ma maison à la vôtre. Rodrigue aime Chimène, et ce digne sujet de ses affections est le plus cher objet. Consentez-y, monsieur, et l'acceptez pour gendre. Le comte. À de plus hauts partis Rodrigue doit prétendre, et le nouvel éclat de votre dignité lui doit bien mettre au cœur une autre vanité. Exercez-la, monsieur, et gouvernez le prince, montrez-lui comme il faut régir une province, faire trembler partout les peuples sous la loi, remplir les bons d'amour et les méchants d'effroi. Joignez à ses vertus celles d'un capitaine, montrez-lui comme il faut s'endurcir à la peine, dans le métier de Mars se rendre sans égal, passer les jours entiers et les nuits à cheval, reposer tout armé, forcer une muraille, et ne devoir qu'à soi le gain d'une bataille. Instruisez-le d'exemple, et vous ressouvenez qu'il faut faire à ses yeux ce que vous enseignez. Don Diègue. Pour s'instruire d'exemple, en dépit de l'envie, il lira seulement l'histoire de ma vie. Là, dans un long tissu de belles actions, il verra comme il faut dompter des nations, attaquer une place, ordonner une armée, et sur de grands exploits bâtir sa renommée. Le comte. Les exemples vivants ont bien plus de pouvoir. Un prince dans un livre apprend mal son devoir, et qu'a fait après tout ce grand nombre d'années que ne puisse égaler une de mes journées. Si vous fûtes vaillant, je le suis aujourd'hui, et ce bras du royaume est le plus ferme appui. Grenade et l'Aragon tremblent quand ce fer brille. Mon nom sert de rempart à toute la Castille. Sans moi, vous passeriez bientôt sous d'autres lois, et si vous ne m'aviez pas, vous n'auriez plus de roi. Chaque jour, chaque instant, entasse pour ma gloire, laurier dessus laurier, victoire sur victoire. Le prince, pour essai de générosité, gagnerait des combats marchant à mon côté. Loin des froides leçons qu'à mon bras on préfère, il apprendrait à vaincre en me regardant faire. Don Diègue. Vous me parlez en vain de ce que je connais. Je vous ai vu combattre et commander sous moi. Quand l'âge dans mes nerfs a fait couler sa glace, votre rare valeur a bien rempli ma place. Enfin, pour épargner les discours superflus, vous êtes aujourd'hui ce qu'autrefois je fus. Vous voyez toutefois qu'en cette concurrence, un monarque entre nous met quelque différence. Le comte. Ce que je méritais, vous l'avez emporté. Don Diègue. Qui l'a gagné sur vous l'avait mieux mérité. Le comte. Qui peut mieux l'exercer en est bien le plus digne. Don Diègue. En être refusé n'en est pas un bon signe. Le comte. Vous l'avez eu par brigue, étant vieux courtisan. Don Diègue. L'éclat de mes hauts faits fut mon seul partisan. Le comte. Parlons-en mieux. Le roi fait honneur à votre âge. Don Diègue. Le roi, quand il en fait, le mesure au courage. Le comte. Et par là cet honneur n'était dû qu'à mon bras. Don Diègue. Qui n'a pu l'obtenir ne le méritait pas. Le comte. Ne le méritez pas. Moi. Don Diègue. Vous. Le comte. Il lui donne un soufflet. Ton impudence, téméraire vieillard, aura sa récompense. Don Diègue, il met l'épée à la main. Achève, et prends ma vie après un tel affront. Le premier dont ma race ait vu rougir son front. Le comte. Et que penses-tu faire avec tant de faiblesse? Don Diègue. Ô Dieu, ma force usée en ce besoin me laisse. Le comte. Ton épée est à moi.
mais tu serais trop vain si ce honteux trophée avait chargé ma main. Adieu, fais lire au prince, en dépit de l'envie pour son instruction l'histoire de ta vie. D'un insolent discours, ce juste châtiment ne lui servira pas d'un petit ornement. Don Diègue. Épargnes-tu mon sang? Le comte. Mon âme est satisfaite, et mes yeux à ma main reprochent ta défaite. Don Diègue. Tu dédaignes ma vie? Le comte. En arrêter le cours ne ferait que hâter la parque de 3 jours. Scène 5e. Don Diègue seul. Ô rage, ô désespoir, ô vieillesse ennemie! N'ai-je donc tant vécu que pour cette infamie? Et ne suis-je blanchi dans les travaux guerriers que pour voir en un jour flétrir tant de lauriers? Mon bras, qu'avec respect toute l'Espagne admire, mon bras qui tant de fois a sauvé cet empire, tant de fois affermi le trône de son roi, trahit donc ma querelle et ne fait rien pour moi? Ô cruel souvenir de ma gloire passée, œuvre de tant de jours en un jour effacée, nouvelle dignité, fatale à mon bonheur, précipice élevé d'où tombe mon honneur. Faut-il de votre éclat voir triompher le comte, et mourir sans vengeance, ou vivre dans la honte? Comte, sois de mon prince à présent gouverneur, ce haut rang n'admet point un homme sans honneur, et ton jaloux orgueil par cet affront insigne, malgré le choix du roi, m'en a su rendre indigne. Et toi, de mes exploits glorieux instruments, mais d'un corps tout de glace inutile ornement, fer, jadis tant à craindre et qui dans cette offense m'a servi de parade, et non pas de défense, va, quitte désormais le dernier des humains, passe pour me venger en de meilleures mains. Si Rodrigue est mon fils, il faut que l'amour cède, et qu'une ardeur plus haute à ses flammes succède. Mon honneur est le sien, et le mortel affront qui tombe sur mon chef rejaillit sur son front. Scène 6e. Don Diègue, Don Rodrigue. Rodrigue, as-tu du cœur? Don Rodrigue. Tout autre que mon père l'éprouverait sur l'heure. Don Diègue. Agréable colère, digne ressentiment à ma douleur bien doux. Je reconnais mon sang à ce noble courroux, ma jeunesse revit en cette ardeur si prompte. Viens, mon fils, viens, mon sang, viens réparer ma honte, viens me venger. Don Rodrigue. De quoi? Don Diègue. D'un affront si cruel qu'à l'honneur de tous deux il porte un coup mortel. D'un soufflet. L'insolent en eût perdu la vie, mais mon âge a trompé ma généreuse envie, et ce fer que mon bras ne peut plus soutenir, je le remets au tien pour venger et punir. Va contre un arrogant éprouver ton courage, ce n'est que dans le sang qu'on lave un tel outrage. Meurs ou tue. Au surplus, pour ne te point flatter, je te donne à combattre un homme à redouter. Je l'ai vu tout sanglant au milieu des batailles, se faire un beau rempart de 1000 funérailles. Don Rodrigue. Son nom, c'est perdre temps en propos superflus. Don Diègue. Donc pour te dire encore quelque chose en plus que brave soldat, plus que grand capitaine, c'est, Don Rodrigue. De grâce achevez. Don Diègue. Le père de Chimène. Don Rodrigue. Don Diègue. Ne réplique point. Je connais ton amour, mais qui peut vivre infâme est indigne du jour. Plus l'offenseur est cher et plus grande est l'offense. Enfin, tu sais l'affront, et tu tiens la vengeance. Je ne te dis plus rien. Venge-moi, venge-toi. Montre-toi digne fils d'un tel père que moi. Accablé des malheurs où le destin me range, je vais les pleurer. Va, cours, vole, et nous venge. Scène 7e. Don Rodrigue, seul. Percé jusques au fond du cœur d'une atteinte imprévue, aussi bien que mortelle, misérable vengeur d'une juste querelle, et malheureux objet d'une injuste rigueur, je demeure immobile, et mon âme abattue cède au coup qui me tue. Si près de voir mon feu récompensé, ô Dieu, l'étrange peine, en cet affront mon père est l'offensé, et l'offenseur, le père de Chimène, que je sens de rudes combats. Contre mon propre honneur, mon amour s'intéresse. Il faut venger un père et perdre une maîtresse. L'un échauffe mon cœur, l'autre retient mon bras. Réduit au triste choix, ou de trahir ma flamme, ou de vivre en infâme, des deux côtés mon mal est infini. Ô Dieu, l'étrange peine, faut-il laisser un affront impuni?
Faut-il punir le père de Chimène? Père, maîtresse, honneur, amour, illustre tyrannie, adorable contrainte, par qui de ma raison la lumière est éteinte, à mon aveuglement rendez un peu de jour. Cher et cruel espoir d'une âme généreuse, mais ensemble amoureuse, noble ennemi de mon plus grand bonheur qui fait toute ma peine, m'es-tu donné pour venger mon honneur? M'es-tu donné pour perdre ma Chimène? Il vaut mieux courir au trépas. Je dois à ma maîtresse aussi bien qu'à mon père, qui venge cet affront, irrite sa colère, et qui peut le souffrir ne la mérite pas. Prévenons la douleur d'avoir failli contre elle, qui nous serait mortelle. Tout m'est fatal, rien ne me peut guérir, ni soulager ma peine. Allons, mon âme, et puisqu'il faut mourir, mourons du moins, sans offenser Chimène. Mourir sans tirer ma raison, rechercher un trépas si mortel à ma gloire, endurer que l'Espagne impute à ma mémoire d'avoir mal soutenu l'honneur de ma maison, respecter un amour dont mon âme égarée voit la perte assurée. N'écoutons plus ce pensée suborneur qui ne sert qu'à ma peine. Allons, mon bras, du moins sauvons l'honneur, puisque si bien il faut perdre Chimène. Oui, mon esprit s'était déçu. Dois-je pas à mon père avant qu'à ma maîtresse? Que je meure au combat ou meure de tristesse, je rendrai mon sang pur comme je l'ai reçu. Je m'accuse déjà de trop de négligence. Courons à la vengeance, et tout honteux d'avoir tant balancé. Ne soyons plus en peine, puisqu'aujourd'hui mon père est l'offensé, si l'offenseur est père de Chimène. Acte 2, scène première, Don Arias, le comte. Le comte. Je l'avoue, entre nous, quand je lui fis l'affront, je le sens un peu chaud et le bras un peu prompt. Mais puisque c'en est fait, le coup est sans remède. Don Arias. Qu'aux volontés du roi ce grand courage cède, il y prend grande part, et son cœur irrité agira contre vous de pleine autorité. Aussi vous n'avez point de valable défense, le rang de l'offensé, la grandeur de l'offense, demandent des devoirs et des submissions qui passent le commun des satisfactions. Le comte. Qu'il prenne donc ma vie, elle est en sa puissance. Don Arias. Un peu moins de transport et plus d'obéissance, d'un prince qui vous aime, apaisez le courroux, il a dit je le veux, désobéirez-vous? Le comte. Monsieur, pour conserver ma gloire et mon estime, désobéir un peu n'est pas un si grand crime, et quelque grand qu'il fût, mes services présents pour le faire abolir sont plus que suffisants. Don Arias. Quoi qu'on fasse d'illustre et de considérable, jamais à son sujet un roi n'est redevable. Vous vous flattez beaucoup, et vous devez savoir que qui sert bien son roi ne fait que son devoir. Vous vous perdrez, monsieur, sur cette confiance. Le comte. Je ne vous en croirai qu'après l'expérience. Don Arias. Vous devez redouter la puissance d'un roi. Le comte. Un jour seul ne perd pas un homme tel que moi. Que toute sa grandeur s'arme pour mon supplice. Tout l'État périra plutôt que je périsse. Don Arias. Quoi? Vous craignez si peu le pouvoir souverain? Le comte. D'un sceptre qui sans moi tomberait de sa main, il a trop d'intérêt lui-même en ma personne, et ma tête en tombant ferait choir sa couronne. Don Arias. Souffrez que la raison remette vos esprits, prenez un bon conseil. Le comte. Le conseil en est pris. Don Arias. Que lui dirai-je enfin? Je lui dois rendre compte. Le comte. Que je ne puis du tout consentir à ma honte. Don Arias. Mais songez que les rois veulent être absolus. Le comte. Le sort en est jeté, monsieur. N'en parlons plus. Don Arias. Adieu donc, puisqu'en vain je tâche à vous résoudre. Tout couvert de lauriers, craignez encore la foudre. Le comte. Je l'attendrai sans peur. Don Arias. Mais non pas sans effet. Le comte. Nous verrons donc par là don Diego satisfait. Don Arias rentre. Je m'étonne fort peu de menaces pareilles. Dans les plus grands périls, je fais plus de merveilles. Et quand l'honneur va, les plus cruels trépas présentés à mes yeux ne m'ébranleraient pas. Scène seconde. Le comte, Don Rodrigue. Don Rodrigue. À moi, comte, 2 mots. Le comte. Parle. Don Rodrigue. Ôte-moi d'un doute. Connais-tu bien Don Diego? Le comte. Oui.
Don Rodrigue. Parlons bas, écoute. Sais-tu que ce vieillard fut la même vertu, la vaillance et l'honneur de son temps, le sais-tu? Le comte. Peut-être, Don Rodrigue. Cette ardeur que dans les yeux je porte, sais-tu que c'est son sang, le sais-tu? Le comte. Que m'importe? Don Rodrigue. À 4 pas d'ici, je te le fais savoir. Le comte. Jeune présomptueux. Don Rodrigue. Parle sans t'émouvoir. Je suis jeune, il est vrai, mais aux âmes bien nées la valeur n'attend point le nombre des années. Le comte. Mais t'attaquer à moi, qui t'a rendu si vain, toi qu'on n'a jamais vu les armes à la main. Don Rodrigue. Mais pareils à 2 fois ne se font point connaître, et pour leurs coups d'essai veulent des coups de maître. Le comte. Sais-tu bien qui je suis? Don Rodrigue. Oui, tout autre que moi, au seul bruit de ton nom, pourrait trembler d'effroi. 1000 et 1000 lauriers dont ta tête est couverte semblent porter écrit le destin de ma perte. J'attaque en téméraire un bras toujours vainqueur, mais j'aurais trop de force, ayant assez de cœur, à qui venge son père il n'est rien d'impossible. Ton bras est invaincu, mais non pas invincible. Le comte. Ce grand cœur qui paraît au discours que tu tiens, par tes yeux chaque jour se découvrait au mien, et croyant voir en toi l'honneur de la Castille, mon âme avec plaisir te destinait ma fille. Je sais ta passion, et suis ravi de voir que tous ces mouvements cèdent à ton devoir, qu'ils n'ont point affaibli cette ardeur magnanime, que ta haute vertu répond à mon estime, et que voulant pour gendre un chevalier parfait, je ne me trompais point au choix que j'avais fait. Mais je sens que pour toi ma pitié s'intéresse, j'admire ton courage, et je plains ta jeunesse. Ne cherche point à faire un coup d'essai fatal, dispense ma valeur d'un combat inégal. Trop peu d'honneur pour moi suivrait cette victoire, à vaincre sans péril, on triomphe sans gloire, on te croirait toujours abattu sans effort, et j'aurais seulement le regret de ta mort. Don Rodrigue. D'une indigne pitié ton audace est suivie. Qui m'ose ôter l'honneur craint de m'ôter la vie. Le comte. Retire-toi d'ici. Don Rodrigue. Marchons sans discourir. Le comte. Es-tu si las de vivre? Don Rodrigue. As-tu peur de mourir? Le comte. Viens, tu fais ton devoir, et le fils dégénère qui survit un moment à l'honneur de son père. Scène 3e. L'infante, Chimène, Léonore. L'infante. Apaise, ma Chimène, apaise ta douleur, fais agir ta constance en ce coup de malheur. Tu reverras le calme après ce faible orage, ton bonheur n'est couvert que d'un peu de nuages, et tu n'as rien perdu pour le voir différer. Chimène. Mon cœur outré d'ennui n'ose rien espérer. Un orage si prompt qui trouble une bonasse, d'un naufrage certain nous porte la menace. Je n'en saurais douter, je péris dans le port, j'aimais, j'étais aimé, et nos pères d'accord, et je vous en contais la première nouvelle, au malheureux moment que naissait leur querelle, dont le récit fatal, sitôt qu'on vous l'a fait, d'une si douce attente, a ruiné les faits. Maudite ambition, détestable manie dont les plus généreux souffrent la tyrannie, impitoyable honneur, mortel à mes plaisirs, que tu vas me coûter de pleurs et de soupirs. L'infante. Tu n'as dans leur querelle aucun sujet de craindre. Un moment la fait naître, un moment va l'éteindre. Elle a fait trop de bruit pour ne pas s'accorder, puisque déjà le roi les veut t'accommoder, et de ma part, mon âme à tes ennuis sensible pour en tarir la source, y fera l'impossible. Chimène. Les accommodements ne font rien dans ce point. Les affronts à l'honneur ne se réparent point. En vain on fait agir la force ou la prudence. Si l'on guérit le mal, ce n'est qu'en apparence. La haine que les cœurs conservent au-dedans nourrit des feux cachés, mais d'autant plus ardents. L'infante. Le saint nœud qui joindra Don Rodrigue et Chimène, des pères ennemis dissipera la haine, et nous verrons bientôt votre amour le plus fort par un heureux hymen étouffer ce discord. Chimène. Je le souhaite ainsi, plus que je ne l'espère. Don Diègue est trop altier, et je connais mon père. Je sens couler des pleurs que je veux retenir. Le passé me tourmente, et je crains l'avenir. L'infante. Que crains-tu? D'un vieillard l'impuissante faiblesse? Chimène. Rodrigue a du courage. L'infante. Il a trop de jeunesse. Chimène. Les hommes valeureux le sont du premier coup.
L'infante. Tu ne dois pas pourtant le redouter beaucoup. Il est trop amoureux pour te vouloir déplaire, et 2 mots de ta bouche arrêtent sa colère. Chimène. S'il ne m'obéit point, quel comble à mon ennui! Et s'il peut m'obéir, que dira-t-on de lui? Souffrir un tel affront, étant né gentilhomme, soit qu'il cède ou résiste au feu qui le consomme, mon esprit ne peut qu'être ou honteux ou confus de son trop de respect ou d'injuste refus. L'infante. Chimène est généreuse, et quoiqu'intéressée, elle ne peut souffrir une lâche pensée. Mais si jusques au jour de l'accommodement je fais mon prisonnier de ce parfait amant, et que j'empêche ainsi l'effet de son courage, ton esprit amoureux n'aura-t-il point d'ombrage? Chimène. Ah, madame, en ce cas je n'ai plus de soucis. Scène 4e. L'infante, Chimène, Léonore, le page. L'infante. Page, cherchez Rodrigue, et l'amenez ici. Le page. Le comte de Gormas et lui. Chimène. Mon Dieu, je tremble. L'infante. Parlez. Le page. De ce palais, ils sont sortis ensemble. Chimène. Seuls? Le page. Seuls. Et qui semblaient tout bas se quereller. Chimène. Sans doute ils sont aux mains. Il n'en faut plus parler. Madame, pardonnez à cette promptitude. Scène 5e. L'infante, Léonore. L'infante. Hélas, que dans l'esprit je sens d'inquiétude. Je pleure ses malheurs, son amant me ravit, mon repos m'abandonne et ma flamme revit. Ce qui va séparer Rodrigue de Chimène, c'est renaître à la fois mon espoir et ma peine, et leur division que je vois à regret, dans mon esprit charmé, jette un plaisir secret. Léonore. Cette haute vertu qui règne dans votre âme se rend-elle sitôt à cette lâche flamme? L'infante. Ne la nomme point lâche à présent, que chez moi, pompeuse et triomphante, elle me fait la loi. Porte-lui du respect, puisqu'elle m'est si chère. Ma vertu la combat, mais malgré moi j'espère, et d'un si fol espoir mon cœur mal défendu vole après un amant que Chimène a perdu. Léonore. Vous laissez choir ainsi ce glorieux courage, et la raison chez vous perd ainsi son usage? L'infante. Ah, qu'avec peu d'effet on entend la raison quand le cœur est atteint d'un si charmant poison. Alors que le malade aime sa maladie, il ne peut plus souffrir que l'on y remédie. Léonore. Votre espoir vous séduit, votre mal vous est doux, mais toujours ce Rodrigue est indigne de vous. L'infante. Je ne le sais que trop, mais si ma vertu cède, apprends comme l'amour flatte un cœur qu'il possède. Si Rodrigue une fois sort vainqueur du combat, si dessous sa valeur ce grand guerrier s'abat, je puis en faire cas, je puis l'aimer sans honte. Que ne fera-t-il point s'il veut vaincre le comte? J'ose m'imaginer qu'à ses moindres exploits, les royaumes entiers tomberont sous ses lois, et mon amour flatteur déjà me persuade que je le vois assis au trône de Grenade, les morts subjugués, trembler en l'adorant, l'Aragon recevoir ce nouveau conquérant, le Portugal se rendre, et ces nobles journées porter de là les mers ses hautes destinées, au milieu de l'Afrique arborer ses lauriers. Enfin, tout ce qu'on dit des plus fameux guerriers, je l'attends de Rodrigue après cette victoire, et fais de son amour un sujet de ma gloire. Léonore. Mais madame, voyez où vous portez son bras, ensuite d'un combat qui peut-être n'est pas. L'infante. Rodrigue est offensé, le comte a fait l'outrage, ils sont sortis ensemble, en faut-il davantage? Léonore. Je veux que ce combat demeure pour certains. Votre esprit va-t-il point bien vite pour sa main? L'infante. Que veux-tu? Je suis folle, et mon esprit s'égare, mais c'est le moindre mal que l'amour me prépare. Viens dans mon cabinet consoler mes ennuis, et ne me quitte point dans le trouble où je suis. Scène 6e. Don Fernand, Don Arias, Don Sanche. Le roi. Le comte est donc si vain et si peu raisonnable? Ose-t-il croire encore son crime pardonnable? Don Arias. Je l'ai de votre part longtemps entretenu. J'ai fait mon pouvoir, sire, et n'ai rien obtenu. Le roi. Juste cieux, ainsi donc un sujet téméraire a si peu de respect et de soin de me plaire. Il offense Don Diègue et méprise son roi. Au milieu de ma cour, il me donne la loi. Qu'il soit brave guerrier, qu'il soit grand capitaine, je lui rabattrais bien cette humeur si hautaine, fût-il la valeur même et le dieu des combats,
il verra ce que c'est que de n'obéir pas. Je sais trop comme il faut dompter cette insolence. Je l'ai voulu d'abord traiter sans violence, mais puisqu'il en abuse, allez dès aujourd'hui, soit qu'il résiste ou non, vous assurer de lui. Don Sanche. Don Alphonse rentre. Peut-être un peu de temps le rendrait moins rebelle. On l'a pris tout bouillant encore de sa querelle, sire. Dans la chaleur d'un premier mouvement, un cœur si généreux se rend malaisément. On voit bien qu'on a tort, mais une âme si haute n'est pas sitôt réduite à confesser sa faute. Le roi. Don Sanche, taisez-vous, et soyez avertis qu'on se rend criminel à prendre son parti. Don Sanche. J'obéis et me tais, mais de grâce encore, sire, 2 mots en sa défense. Le roi. Et que pourrez-vous dire? Don Sanche. Qu'une âme accoutumée aux grandes actions ne se peut abaisser à des submissions. Elle n'en conçoit point qui s'explique sans honte, et c'est contre ce mot qu'a résisté le comte. Il trouve en son devoir un peu trop de rigueur, et vous obéirait s'il avait moins de cœur. Commandez que son bras, nourri dans les alarmes, répare cette injure à la pointe des armes. Il satisfera, sire, et vienne qui voudra, attendant qu'il l'ait su, voici qui répondra. Le roi. Vous perdez le respect, mais je pardonne à l'âge. J'estime l'ardeur en un jeune courage. Un roi dont la prudence a de meilleurs objets est meilleur ménager du sang de ses sujets. Je veille pour les miens, mes soucis les conservent. Comme le chef a soin des membres qui le servent, ainsi votre raison n'est pas raison pour moi. Vous parlez en soldat, je dois agir en roi. Et quoi qu'il faille dire et quoi qu'il veuille croire, le comte à m'obéir ne peut perdre sa gloire. D'ailleurs l'affront me touche. Il a perdu d'honneur celui que de mon fils j'ai fait le gouverneur, et par ce trait hardi, d'une insolence extrême, il s'est pris à mon choix, il s'est pris à moi-même. C'est moi qu'il satisfait, en réparant ce tort. N'en parlons plus. Au reste, on nous menace fort. Sur un avis reçu, je crains une surprise. Don Marias. Les morts contre vous font-ils quelque entreprise? S'osent-ils préparer à des efforts nouveaux? Le roi. Vers la bouche du fleuve, on a vu leurs vaisseaux, et vous n'ignorez pas qu'avec fort peu de peine, un flux de pleine mer jusqu'ici les amène. Don Arias. Tant de combats perdus leur ont ôté le cœur d'attaquer désormais un si puissant vainqueur. Le roi. N'importe, ils ne sauraient qu'avec jalousie voir mon sceptre aujourd'hui régir l'Andalousie, et ce pays si beau que j'ai conquis sur eux réveille à tout moment leur dessein généreux. C'est l'unique raison qui m'a fait dans Séville placer depuis 10 ans le trône de Castille, pour les voir de plus près et d'un ordre plus prompt renverser aussitôt ce qu'ils entreprendront. Don Arias. Sire, ils ont trop appris aux dépens de leur tête combien votre présence assure vos conquêtes. Vous n'avez rien à craindre. Le roi. Et rien à négliger. Le trop de confiance attire le danger. Et le même ennemi que l'on vient de détruire, s'il sait prendre son temps, est capable de nuire. Don Alonso revient. Toutefois j'aurais tort de jeter dans les cœurs, la vie étant mal sûre, de panique terreur. L'effroi que produirait cette alarme inutile dans la nuit qui survient troublerait trop la ville, puisqu'on fait bonne garde aux murs et sur le port. Il suffit pour ce soir. Don Alonso. Sire, le comte est mort, Don Diego par son fils a vengé son offense. Le roi. Dès que j'ai su l'affront, j'ai prévu la vengeance, et j'ai voulu dès lors prévenir ce malheur. Don Alonso. Chimène à vos genoux apporte sa douleur. Elle vient tout en pleurs vous demander justice. Le roi. Bien qu'à ses déplaisirs mon âme compatisse, ce que le comte a fait semble avoir mérité ce juste châtiment de sa témérité. Quelque juste pourtant que puisse être sa peine, je ne puis sans regret perdre un tel capitaine. Après un long service à mon état rendu, après son sang pour moi 1000 fois répandu, à quelque sentiment que son orgueil m'oblige, sa perte m'affaiblit, et son trépas m'afflige. Scène 7e. Le roi, Don Diego, Chimène, Don Sanche, Don Arias, Don Alonso. Chimène. Sire, sire, justice. Don Diego. Ah, sire, écoutez-nous. Chimène. Je me jette à vos pieds. Don Diego. J'embrasse vos genoux. Chimène. Je demande justice. Don Diego. Entendez ma défense. Chimène. Vengez-moi d'une mort. Don Diego. Qui punit l'insolence. Chimène.
Rodrigue, sire. Don Diego a fait un coup d'homme de bien. Chimène. Il a tué mon père. Don Diego. Il a vengé le sien. Chimène. Au sang de ses sujets, un roi doit la justice. Don Diego. Une vengeance juste et sans peur du supplice. Le roi. Levez-vous l'un et l'autre, et parlez à loisir. Chimène, je prends part à votre déplaisir, d'une égale douleur je sens mon âme atteinte. Vous parlerez après. Ne troublez pas sa plainte. Chimène. Sire, mon père est mort. Mes yeux ont vu son sang couler à gros bouillons de son généreux flanc. Ce sang qui tant de fois garantit vos murailles, ce sang qui tant de fois vous gagna des batailles, ce sang qui tout sorti fume encore de courroux de se voir répandu pour d'autres que pour vous, qu'au milieu des hasards nous est versée la guerre. Rodrigue en votre cour vient d'en couvrir la terre, et pour son coup d'essai, son indigne attentat d'un si ferme soutien a privé votre état, de vos meilleurs soldats abattu l'assurance, et de vos ennemis relevé l'espérance. J'arrivais sur le lieu sans force et sans couleur, je le trouvais sans vie. Excusez ma douleur, sire, la voix me manque à ce récit funeste, mes pleurs et mes soupirs vous diront mieux le reste. Le roi. Prends courage, ma fille, et sache qu'aujourd'hui ton roi te veut servir de père au lieu de lui. Chimène. Sire, de trop d'honneur ma misère est suivie. J'arrivais donc sans force et le trouvais sans vie. Il ne me parla point, mais pour mieux m'émouvoir, son sang sur la poussière écrivait mon devoir, ou plutôt sa valeur en cet état réduite me parlait par sa plaie et hâtait ma poursuite, et pour se faire entendre au plus juste des rois, par cette triste bouche elle empruntait ma voix. Sire, ne souffrez pas que sous votre puissance règne devant vos yeux une telle licence, que les plus valeureux avec impunité soient exposés au coup de la témérité, qu'un jeune audacieux triomphe de leur gloire, se baigne dans leur sang et brave leur mémoire. Un si vaillant guerrier qu'on vient de vous ravir, éteint, s'il n'est vengé, l'ardeur de vous servir. Enfin, mon père est mort, j'en demande vengeance, plus pour votre intérêt que pour mon allégeance. Vous perdez en la mort d'un homme de son rang, vengez-la par une autre, et le sang par le sang, sacrifiez Don Diego et toute la famille, à vous, à votre peuple, à toute la Castille. Le soleil qui voit tout ne voit rien sous les cieux, qui vous puisse payer un sang si précieux. Le roi. Don Diego, répondez. Don Diego. Qu'on est digne d'envie, quand avec la force on perd aussi la vie, sire, et que l'âge apporte aux hommes généreux avec sa faiblesse un destin malheureux. Moi, dont les longs travaux ont acquis tant de gloire, moi que jadis partout a suivi la victoire, je me vois aujourd'hui pour avoir trop vécu, recevoir un affront et demeurer vaincu. Ce que n'a pu jamais combat, siège, embuscade, ce que n'a pu jamais Aragon ni Grenade, ni tous vos ennemis, ni tous mes envieux, l'orgueil dans votre cour l'a fait presque à vos yeux, et souillé sans respect l'honneur de ma vieillesse, avantagé de l'âge et fort de ma faiblesse. Sire, ainsi ces cheveux blanchis sous le harnois, ce sang pour vous servir prodigué tant de fois, ce bras jadis l'effroi d'une armée ennemie, descendait au tombeau tout chargé d'infamie. Si je n'eusse produit un fils digne de moi, digne de son pays et digne de son roi, il m'a prêté sa main, il a tué le comte, il m'a rendu l'honneur, il a lavé ma honte. Si montrer du courage et du ressentiment, si venger un soufflet mérite un châtiment, sur moi seul doit tomber l'éclat de la tempête. Quand le bras a failli, l'on en punit la tête. Du crime glorieux qui cause nos débats, sire, j'en suis la tête, il n'en est que le bras. Si Chimène se plaint qu'il a tué son père, il ne l'eût jamais fait, si je l'eusse pu faire. Immolez donc ce chef, que les ans vont ravir, et conservez pour vous le bras qui peut servir, aux dépens de mon sang. Satisfaite, Chimène, je n'y résiste point, je consens à ma peine, et, loin de murmurer d'un injuste décret, mourant sans déshonneur, je mourrai sans regret. Le roi. L'affaire est d'importance, et, bien considérée, méritant plein conseil d'être délibérée. Don Sanche, remettez Chimène en sa maison, Don Diego aura ma cour et sa foi pour prison, qu'on me cherche son fils,
je vous ferai justice. Chimène. Il est juste, grand roi, qu'un meurtrier périsse. Le roi. Prends du repos, ma fille, et calme tes douleurs. Chimène. M'ordonner du repos, c'est croître mes malheurs. Acte 3. Scène 1. Don Rodrigue, Elvire. Elvire. Rodrigue, qu'as-tu fait? Où viens-tu, misérable? Don Rodrigue. Suivre le triste cours de mon sort déplorable. Elvire. Où prends-tu cette audace et ce nouvel orgueil de paraître en des lieux que tu remplis de deuil? Quoi? Viens-tu jusqu'ici braver l'ombre du comte? Ne l'as-tu pas tué? Don Rodrigue. Sa vie était ma honte. Mon honneur de ma main a voulu cet effort. Elvire. Mais chercher ton asile en la maison du mort, jamais un meurtrier en fit-il son refuge. Don Rodrigue. Et je n'y viens aussi que m'offrira mon juge. Ne me regarde plus d'un visage étonné. Je cherche le trépas, après l'avoir donné. Mon juge est mon amour, mon juge est ma Chimène. Je mérite la mort de mériter sa haine, et j'en viens recevoir, comme un bien souverain, et l'arrêt de sa bouche, et le coup de sa main. Elvire. Fuis plutôt de ses yeux, fuis de sa violence. À ses premiers transports dérobe ta présence. Va, ne t'expose point au premier mouvement que poussera l'ardeur de ses ressentiments. Don Rodrigue. Non, non, ce cher objet à qui j'ai pu déplaire ne peut pour mon supplice avoir trop de colère, et j'évite 100 morts qui me vont accabler, si pour mourir plus tôt je puis la redoubler. Elvire. Chimène est au palais, de pleurs toute baignée, et n'en reviendra point que bien accompagnée. Rodrigue, fuis de grâce, ôte-moi de soucis. Que ne dira-t-on point si l'on te voit ici? Veux-tu qu'un médisant, pour comble à sa misère, l'accuse d'y souffrir l'assassin de son père? Elle va revenir, elle vient, je la vois. Du moins pour son honneur, Rodrigue, cache-toi. Scène 2. Don Sanche, Chimène, Elvire. Don Sanche. Oui, madame, il vous faut de sanglantes victimes. Votre colère est juste et vos pleurs légitimes. Et je n'entreprends pas à force de parler, ni de vous adoucir, ni de vous consoler. Mais si de vous servir je puis être capable, employez mon épée à punir le coupable. Employez mon amour à venger cette mort. Sous vos commandements mon bras sera trop fort. Chimène. Malheureuse. Don Sanche. De grâce, acceptez mon service. Chimène. J'offenserai le roi qui m'a promis justice. Don Sanche. Vous savez qu'elle marche avec tant de langueur, qu'assez souvent le crime échappe à sa longueur. Son cours lent et douteux fait trop perdre de larmes. Souffrez qu'un cavalier vous venge par les armes. La voix en est plus sûre et plus prompte à punir. Chimène. C'est le dernier remède. Et s'il faut y venir, et que de mes malheurs cette pitié vous dure, vous serez libre alors de venger mon injure. Don Sanche. C'est l'unique bonheur où mon âme prétend, et pouvant l'espérer, je m'en vais trop content. Scène 3. Chimène, Elvire. Chimène. Enfin je me vois libre, et je puis sans contrainte de mes vives douleurs te faire voir la teinte. Je puis donner passage à mes tristes soupirs, je puis t'ouvrir mon âme et tous mes déplaisirs. Mon père est mort, Elvire, et la première épée dont s'est armé Rodrigue a sa trame coupée. Pleurez, pleurez mes yeux, et fondez-vous en eau. La moitié de ma vie a mis l'autre au tombeau, et m'oblige à venger après ce coup funeste celle que je n'ai plus sur celle qui me reste. Elvire. Reposez-vous, madame. Chimène. Ah, que mal à propos, dans un malheur si grand, tu parles de repos. Par où sera jamais ma douleur apaisée, si je ne puis haïr la main qui l'a causée? Et que dois-je espérer qu'un tourment éternel, si je poursuis un crime, aimant le criminel? Elvire. Il vous prive d'un père et vous l'aimez encore? Chimène. C'est peu de dire aimer, Elvire. Je l'adore. Ma passion s'oppose à mon ressentiment. Dedans mon ennemi, je trouve mon amant, et je sens qu'en dépit de toute ma colère, Rodrigue de mon cœur combat encore mon père.
Il l'attaque, il le presse, il cède, il se défend, tantôt fort, tantôt faible et tantôt triomphant. Mais en ce dur combat de colère et de flamme, il déchire mon cœur sans partager mon âme. Et quoique mon amour ait sur moi de pouvoir, je ne consulte point pour suivre mon devoir. Je cours sans balancer où mon honneur m'oblige. Rodrigue m'est bien cher, son intérêt m'afflige, mon cœur prend son parti, mais malgré son effort, je sais ce que je suis, et que mon père est mort. Elvire. Pensez-vous le poursuivre? Chimène. Ah, cruelle pensée, et cruelle poursuite où je me vois forcée. Je demande sa tête, et crains de l'obtenir. Ma mort suivra la sienne, et je le veux punir. Elvire. Quittez, quittez, madame, un dessein si tragique. Ne vous imposez point de loi si tyrannique. Chimène. Quoi? Mon père étant mort, et presque entre mes bras, son sang criera vengeance, et je ne l'aurerai pas. Mon cœur, honteusement surpris par d'autres charmes, croira ne lui devoir que d'impuissantes larmes, et je pourrais souffrir qu'un amour suborneur, sous un lâche silence, étouffe mon honneur. Elvire. Madame, croyez-moi, vous serez excusable d'avoir moins de chaleur contre un objet aimable, contre un amant si cher. Vous avez assez fait, vous avez vu le roi, n'en pressez point les faits, ne vous obstinez point en cette humeur étrange. Chimène. Il y va de ma gloire, il faut que je me venge, et de quoi que nous flatte un désir amoureux, toute excuse est honteuse aux esprits généreux. Elvire. Mais vous aimez Rodrigue, il ne peut vous déplaire. Chimène. Je l'avoue. Elvire. Après tout, que pensez-vous donc faire? Chimène. Pour conserver ma gloire et finir mon ennui, le poursuivre, le perdre et mourir après lui. Scène 4. Don Rodrigue, Chimène, Elvire. Don Rodrigue. Eh bien, sans vous donner la peine de poursuivre, assurez-vous l'honneur de m'empêcher de vivre. Chimène. Elvire, où sommes-nous et qu'est-ce que je vois? Rodrigue en ma maison, Rodrigue devant moi? Don Rodrigue. N'épargnez point mon sang, goûtez sans résistance la douceur de ma perte et de votre vengeance. Chimène. Hélas. Don Rodrigue. Écoute-moi. Chimène. Je me meurs. Don Rodrigue. Un moment. Chimène. Va, laisse-moi mourir. Don Rodrigue. 4 mots seulement. Après ne me réponds qu'avec cette épée. Chimène. Quoi? Du sang de mon père encore toute trempée? Don Rodrigue. Ma Chimène. Chimène. Ôte-moi cet objet odieux qui reproche ton crime et ta vie à mes yeux. Don Rodrigue. Regarde-le plutôt, pour exciter ta haine, pour croître ta colère et pour hâter ma peine. Chimène. Il est teint de mon sang. Don Rodrigue. Plonge-le dans le mien, et fais-lui perdre ainsi la teinture du tien. Chimène. Ah, quelle cruauté, qui tout en un jour tue le père par le faire, la fille par la vue. Ôte-moi cet objet, je ne le puis souffrir, tu veux que je t'écoute, et tu me fais mourir. Don Rodrigue. Je fais ce que tu veux, mais sans quitter l'envie de finir par tes mains ma déplorable vie, car enfin n'attends pas de mon affection un lâche repentir d'une bonne action. L'irréparable effet d'une chaleur trop prompte déshonorait mon père et me couvrait de honte. Tu sais comme un soufflet touche un homme de cœur, j'avais part à l'affront, j'en ai cherché l'auteur, je l'ai vu, j'ai vengé mon honneur et mon père, je le ferais encore si j'avais à le faire. Ce n'est pas qu'en effet contre mon père et moi ma flamme assez longtemps n'ait combattu pour toi. Juge de son pouvoir, dans une telle offense, j'ai pu délibérer si j'en prendrais vengeance. Réduit à te déplaire ou souffrir un affront, j'ai pensé qu'à son tour mon bras était trop prompt. Je me suis accusé de trop de violence, et ta beauté sans doute emportait la balance, à moins que d'opposer à tes plus forts appâts qu'un homme sans honneur ne te méritait pas, que malgré cette part que j'avais en ton âme, qui m'aima généreux, me haïrait infâme, qu'écouter ton amour, obéir à sa voix, c'était m'en rendre indigne et diffamer ton choix. Je te le dis encore, et quoique j'en soupire, jusqu'au dernier soupir je veux bien le redire. Je t'ai fait une offense, et j'ai dû m'y porter pour effacer ma honte et pour te mériter.
Mais quitte envers l'honneur et quitte envers mon père, c'est maintenant à toi que je viens satisfaire, c'est pour t'offrir mon sang qu'en ce lieu tu me vois. J'ai fait ce que j'ai dû, je fais ce que je dois. Je sais qu'un père mort t'arme contre mon crime. Je ne t'ai pas voulu dérober ta victime. Immole avec courage au sang qu'il a perdu, celui qui met sa gloire à l'avoir répandue. Chimène. Ah, Rodrigue, il est vrai, quoique ton ennemi, je ne puis te blâmer d'avoir fui l'infamie. Et de quelque façon qu'éclatent mes douleurs, je ne t'accuse point, je pleure mes malheurs. Je sais ce que l'honneur, après un tel outrage, demandait à l'ardeur d'un généreux courage. Tu n'as fait le devoir que d'un homme de bien, mais aussi, le faisant, tu m'as appris le mien. Ta funeste valeur m'instruit par ta victoire, elle a vengé ton père et soutenu ta gloire. Même soin me regarde, et j'ai pour m'affliger ma gloire à soutenir, et mon père à venger. Hélas, ton intérêt ici me désespère. Si quelque autre malheur m'avait ravi mon père, mon âme aurait trouvé dans le bien de te voir l'unique allègement qu'elle eût pu recevoir, et contre ma douleur j'aurais senti des charmes, quand une main si chère eût essuyé mes larmes. Mais il me faut te perdre, après l'avoir perdu, cet effort sur ma flamme à mon honneur est dû, et cet affreux devoir, dont l'ordre m'assassine, me force à travailler moi-même à ta ruine. Car enfin n'attends pas de mon affection de lâches sentiments pour ta punition. De quoi qu'en ta faveur notre amour m'entretienne, ma générosité doit répondre à la tienne. Tu t'es, en m'offensant, montré digne de moi. Je me dois, par ta mort, montrer digne de toi. Don Rodrigue. Ne diffère donc plus ce que l'honneur t'ordonne. Il demande ma tête, et je te l'abandonne. Faisant un sacrifice à ce noble intérêt, le coup m'en sera doux, aussi bien que l'arrêt. Attendre après mon crime une lente justice, c'est reculer ta gloire autant que mon supplice. Je mourrais trop heureux, mourant d'un coup si beau. Chimène. Va, je suis ta partie, et non pas ton bourreau. Si tu m'offres ta tête, est-ce à moi de la prendre? Je la dois attaquer, mais tu dois la défendre. C'est d'un autre que toi qu'il me faut l'obtenir, et je dois te poursuivre, et non pas te punir. Don Rodrigue. De quoi qu'en ma faveur notre amour t'entretienne, ta générosité doit répondre à la mienne, et pour venger un père emprunter d'autres bras à ma Chimène, crois-moi, c'est n'y répondre pas. Ma main seule du mien a su venger l'offense, ta main seule du tien doit prendre la vengeance. Chimène. Cruel, à quel propos sur ce point t'obstiner? Tu t'es vengé sans aide, et tu m'en veux donner. Je suivrai ton exemple, et j'ai trop de courage pour souffrir qu'avec toi ma gloire se partage. Mon père et mon honneur ne veulent rien devoir au trait de ton amour, ni de ton désespoir. Don Rodrigue. Rigoureux point d'honneur, hélas, quoi que je fasse, ne pourrais-je à la fin obtenir cette grâce? Au nom d'un père mort ou de notre amitié, punis-moi par vengeance ou du moins par pitié. Ton malheureux amant aura bien moins de peine à mourir par ta main qu'à vivre avec ta haine. Chimène. Va, je ne te hais point. Don Rodrigue. Tu le dois? Chimène. Je ne puis. Don Rodrigue. Crains-tu si peu le blâme et si peu les faux bruits? Quand on saura mon crime et que ta flamme dure, que ne publieront point l'envie et l'imposture? Force-les au silence, et sans plus discourir, sauve ta renommée en me faisant mourir. Chimène. Elle éclate bien mieux en te laissant la vie, et je veux que la voix de la plus noire envie élève au ciel ma gloire et plaigne mes ennuis, sachant que je t'adore et que je te poursuis. Va-t'en, ne montre plus à ma douleur extrême ce qu'il faut que je perde, encore que je l'aime. Dans l'ombre de la nuit cache bien ton départ. Si l'on te voit sortir, mon honneur court hasard. La seule occasion qu'aura la médisance, c'est de savoir qu'ici j'ai souffert ta présence. Ne lui donne point lieu d'attaquer ma vertu. Don Rodrigue. Que je meure. Chimène. Va-t'en. Don Rodrigue. À quoi te résous-tu? Chimène. Malgré des feux si beaux, qui troublent ma colère, je ferai mon possible à bien venger mon père. Mais malgré la rigueur d'un si cruel devoir, mon unique souhait est de ne rien pouvoir. Don Rodrigue.
Ô miracle d'amour, Chimène, ô comble de misère, don Rodrigue. Que de maux et de pleurs nous coûteront nos pères, Chimène. Rodrigue, qui l'eût cru, don Rodrigue. Chimène, qui l'eût dit, Chimène. Que notre heure fût si proche et si tôt se perdit, don Rodrigue. Et que si près du port, contre toute apparence, un orage si prompt brisa notre espérance, Chimène. Ah, mortelle douleur, don Rodrigue. Ah, regret superflu, Chimène. Va-t'en, encore un coup, je ne t'écoute plus, don Rodrigue. Adieu, je vais traîner une mourante vie, tant que par ta poursuite elle me soit ravie. Chimène. Si j'en obtiens l'effet, je t'engage ma foi de ne respirer pas un moment après toi. Adieu, sors, et surtout garde bien qu'on te voie. Elvire. Madame, quelques mots que le ciel nous envoie, Chimène. Ne m'importune plus, laisse-moi soupirer. Je cherche le silence et la nuit pour pleurer. Scène 5. Don Diègue. Jamais nous ne goûtons de parfaite allégresse, nos plus heureux succès sont mêlés de tristesse. Toujours quelques soucis en ces événements troublent la pureté de nos contentements. Au milieu du bonheur mon âme en sent l'atteinte, je nage dans la joie et je tremble de crainte. J'ai vu mort l'ennemi qui m'avait outragé, et je ne saurais voir la main qui m'a vengé. En vain je m'y travaille, et d'un soin inutile, tout cassé que je suis, je cours toute la ville. Ce peu que mes vieux ans m'ont laissé de vigueur se consume sans fruit à chercher ce vainqueur. À toute heure, en tout lieu, dans une nuit si sombre, je pense l'embrasser et n'embrasse qu'une ombre. Et mon amour, déçu par cet objet trompeur, se forme des soupçons qui redoublent ma peur. Je ne découvre point de marque de sa fuite, je crains du compte mort les amis et la suite, leur nombre m'épouvante et confond ma raison. Rodrigue ne vit plus ou respire en prison. Juste cieux, me trompais-je encore à l'apparence? Ou si je vois enfin mon unique espérance, c'est lui, n'en doutons plus, mes vœux sont exaucés, ma crainte est dissipée et mes ennuis cessés. Scène 6. Don Diègue, don Rodrigue. Don Diègue. Rodrigue, enfin le ciel permet que je te voie. Don Rodrigue. Hélas. Don Diègue. Ne mêle point de soupir à ma joie. Laisse-moi prendre haleine afin de te louer. Ma valeur n'a point lieu de te désavouer. Tu l'as bien imité. Mais ton illustre audace fait bien revivre en toi les héros de ma race. C'est d'eux que tu descends. C'est de moi que tu viens. Ton premier coup d'épée égale tous les miens. Et d'une belle ardeur ta jeunesse animée par cette grande épreuve atteint ma renommée. Appui de ma vieillesse et comble de mon heure, touche ces cheveux blancs à qui tu rends l'honneur. Viens baiser cette joue et reconnais la place où fut empreint l'affront que ton courage efface. Don Rodrigue. L'honneur vous en est dû, je ne pouvais pas moins, étant sorti de vous et nourri par vos soins. Je m'en tiens trop heureux, et mon âme est ravie que mon coup d'essai plaise à qui je dois la vie. Mais parmi vos plaisirs ne soyez point jaloux si je m'ose à mon tour satisfaire après vous. Souffrez qu'en liberté, mon désespoir éclate. Assez et trop longtemps votre discours le flatte. Je ne me repens point de vous avoir servi, mais rendez-moi le bien que ce coup m'a ravi. Mon bras, pour vous venger, armé contre ma flamme, par ce coup glorieux, m'a privé de mon âme. Ne me dites plus rien, pour vous j'ai tout perdu. Ce que je vous devais, je vous l'ai bien rendu. Don Diègue. Porte, porte plus haut le fruit de ta victoire. Je t'ai donné la vie, et tu me rends ma gloire. Et d'autant que l'honneur m'est plus cher que le jour, d'autant plus maintenant je te dois de retour. Mais d'un cœur magnanime éloigne ses faiblesses. Nous n'avons qu'un honneur, il est temps de maîtresse. L'amour n'est qu'un plaisir, l'honneur est un devoir. Don Rodrigue. Ah, que me dites-vous? Don Diègue. Ce que tu dois savoir. Don Rodrigue. Mon honneur offensé sur moi-même se venge, et vous m'osez pousser à la honte du change. L'infamie est pareille, et suit également le guerrier sans courage et le perfide amant. À ma fidélité ne faites point d'injure, souffrez-moi généreux, sans me rendre parjure.
Mes liens sont trop forts pour être ainsi rompus. Ma foi m'engage encore si je n'espère plus. Et ne pouvant quitter ni posséder Chimène, le trépas que je cherche est ma plus douce peine. Don Diego. Il n'est pas temps encore de chercher le trépas. Ton prince et ton pays ont besoin de ton bras. La flotte qu'on craignait dans ce grand fleuve entré croit surprendre la ville et piller la contrée. Les morts vont descendre, et le flux et la nuit dans 1 heure à nos murs les amènent sans bruit. La cour est en désordre, et le peuple en alarme. On n'entend que des cris, on ne voit que des larmes. Dans ce malheur public, mon bonheur a permis que j'ai trouvé chez moi 500 de mes amis, qui, sachant mon affront poussé d'un même zèle, se venaient tous offrir à venger ma querelle. Tu les as prévenus, mais leurs vaillantes mains se tremperont bien mieux au sang des Africains. Va marcher à leur tête, où l'honneur te demande. C'est toi que veut pour chef leur généreuse bande. De ces vieux ennemis va soutenir l'abord. Là, si tu veux mourir, trouve une belle mort. Prends-en l'occasion, puisqu'elle t'est offerte. Fais devoir à ton roi son salut à ta perte, mais reviens-en plutôt les palmes sur le front. Ne borne pas ta gloire à venger un affront. Porte-la plus avant, force, par ta vaillance, ce monarque au pardon et Chimène au silence. Si tu l'aimes, apprends que revenir vainqueur, c'est l'unique moyen de regagner son cœur. Mais le temps est trop cher pour le perdre en paroles. Je t'arrête en discours, et je veux que tu voles. Viens, suis-moi, va combattre, et montrer à ton roi que ce qu'il perd au compte, il le recouvre en toi. Acte 4, scène première. Chimène, Elvire. Chimène. N'est-ce point un faux bruit? Le sais-tu bien, Elvire? Elvire. Vous ne croiriez jamais comme chacun l'admire, et porte jusqu'au ciel d'une commune voix de ce jeune héros les glorieux exploits. Les morts devant lui n'ont paru qu'à leur honte, leur abord fut bien prompt, leur fuite encore plus prompte. 3 heures de combat laissent à nos guerriers une victoire entière et 2 rois prisonniers. La valeur de leur chef ne trouvait point d'obstacle. Chimène. Et la main de Rodrigue a fait tous ces miracles? Elvire. De ces nobles efforts, ces 2 rois sont le prix. Sa main les a vaincus, et sa main les a pris. Chimène. De qui peux-tu savoir ces nouvelles étranges? Elvire. Du peuple, qui partout fait sonner ses louanges, le nomme de sa joie, et l'objet et l'auteur, son ange tutélaire et son libérateur. Chimène. Et le roi? De quel œil voit-il tant de vaillance? Elvire. Rodrigue n'ose encore paraître en sa présence. Mais Don Diego, ravi, lui présente enchaîné, au nom de ce vainqueur, ses captifs couronnés, et demande pour grâce à ce généreux prince qu'il daigne voir la main qui sauve la province. Chimène. Mais n'est-il point blessé? Elvire. Je n'en ai rien appris. Vous changez de couleur, reprenez vos esprits. Chimène. Reprenons donc aussi ma colère affaiblie. Pour avoir soin de lui, faut-il que je m'oublie? On le vante, on le loue, et mon cœur y consent. Mon honneur est muet, mon devoir impuissant. Silence, mon amour, laisse agir ma colère. S'il a vaincu 2 rois, il a tué mon père. Ces tristes vêtements où je lis mon malheur sont les premiers effets qui produisent sa valeur. Et quoi qu'on dit ailleurs d'un cœur si magnanime, ici tous les objets me parlent de son crime. Vous qui rendez la force à mes ressentiments, voiles, crêpes, habits, lugubres ornements, pompe que me prescrit sa première victoire, contre ma passion soutenez bien ma gloire, et lorsque mon amour prendra trop de pouvoir, parlez à mon esprit de mon triste devoir, attaquer sans rien craindre une main triomphante. Elvire. Modérez ces transports, voici venir l'infante. Scène 2. L'infante, Chimène, Léonore, Elvire. L'infante. Je ne viens pas ici consoler tes douleurs, je viens plutôt mêler mes soupirs à tes pleurs. Chimène. Prenez bien plutôt part à la commune joie, et goûtez le bonheur que le ciel vous envoie, madame, autre que moi n'a droit de soupirer. Le péril dont Rodrigue a su nous retirer, et le salut public que vous rendent ses armes, à moi seul, aujourd'hui, souffrent encore les larmes. Il a sauvé la ville, il a servi son roi, et son bras valeureux n'est funeste qu'à moi. L'infante.
Ma Chimène, il est vrai qu'il a fait des merveilles. Chimène. Déjà ce bruit fâcheux a frappé mes oreilles. Et je l'entends partout publier hautement aussi brave guerrier que malheureux amant. L'Infante. Qu'a de fâcheux pour toi ce discours populaire? Ce jeune Mars qu'il loue a su jadis te plaire. Il possédait ton âme, il vivait sous tes lois, et vanter sa valeur, c'est honorer ton choix. Chimène. Chacun peut la vanter avec quelque justice, mais pour moi, sa louange est un nouveau supplice. On aigrit ma douleur en l'élevant si haut. Je vois ce que je perds quand je vois ce qu'il vaut. Ah, cruel déplaisir à l'esprit d'une amante! Plus j'apprends son mérite, et plus mon feu s'augmente. Cependant mon devoir est toujours le plus fort, et malgré mon amour, va poursuivre sa mort. L'Infante. Hier ce devoir te mit en une haute estime. L'effort que tu te fis parut si magnanime, si digne d'un grand cœur, que chacun à la cour admirait ton courage et plaignait ton amour. Mais croirais-tu la vie d'une amitié fidèle? Chimène. Ne vous obéir pas me rendrait criminel. L'Infante. Ce qui fut juste alors ne l'est plus aujourd'hui. Rodrigue maintenant est notre unique appui. L'espérance et l'amour d'un peuple qui l'adore, le soutien de Castille et la terreur du mort. Le roi même est d'accord de cette vérité, que ton père en lui seul se voit ressuscité. Et si tu veux enfin qu'en 2 mots je m'explique, tu poursuis en sa mort la ruine publique. Quoi? Pour venger un père est-il jamais permis de livrer sa patrie aux mains des ennemis? Contre nous, ta poursuite est-elle légitime? Et pour être puni, avons-nous part au crime? Ce n'est pas qu'après tout tu doives épouser celui qu'un père mort t'obligeait d'accuser. Je te voudrais moi-même en arracher l'envie. Ôte-lui ton amour, mais laisse-nous sa vie. Chimène. Ah, ce n'est pas à moi d'avoir tant de bonté. Le devoir qui m'aigrit n'a rien de limité. Quoique pour ce vainqueur mon amour s'intéresse, quoiqu'un peuple l'adore et qu'un roi le caresse, qu'il soit environné des plus vaillants guerriers, j'irai sous mes cyprès accabler ses lauriers. L'Infante. C'est générosité quand pour venger un père notre devoir attaque une tête aussi chère. Mais c'en est une encore d'un plus illustre rang quand on donne au public les intérêts du sang. Non, crois-moi, c'est assez que d'éteindre ta flamme. Il sera trop puni s'il n'est plus dans ton âme. Que le bien du pays t'impose cette loi. Aussi bien que crois-tu que t'accorde le roi? Chimène. Il peut me refuser, mais je ne puis me taire. L'Infante. Pense bien, ma Chimène, à ce que tu veux faire. Adieu, tu pourras seule y penser à loisir. Chimène. Après mon père mort, je n'ai point à choisir. Scène 3. Don Fernand, Don Diego, Don Arias, Don Rodrigue, Don Sanche. Don Fernand. Généreux héritier d'une illustre famille qui fut toujours la gloire et l'appui de Castille, race de tant d'aïeux en valeur signalée, que l'essai de la tienne a sitôt égalé, pour te récompenser ma force est trop petite, et j'ai moins de pouvoir que tu n'as de mérite. Le pays délivré d'un si rude ennemi, mon sceptre dans ma main par la tienne affermi, et les morts défaits avant qu'en ces alarmes j'eusse pu donner ordre à repousser leurs armes, ne sont point des exploits qui laissent à ton roi le moyen ni l'espoir de s'acquitter vers toi. Mais 2 rois tes captifs feront ta récompense. Ils t'ont nommé tous 2 leur Cid en ma présence. Puisque Cid, en leur langue, est autant que seigneur, je ne t'envierai pas ce beau titre d'honneur. Sois désormais le Cid, qu'à ce grand nom tout cède, qu'il comble d'épouvante et Grenade et Tolède, et qu'il marque à tous ceux qui vivent sous mes lois, et ce que tu me vaux, et ce que je te dois. Don Rodrigue. Que votre majesté, sire, épargne ma honte. D'un si faible service, elle fait trop de compte, et me force à rougir devant un si grand roi, de mériter si peu l'honneur que j'en reçois. Je sais trop que je dois au bien de votre empire, et le sang qui m'anime, et l'air que je respire, et quand je les perdrai pour un si digne objet, je ferai seulement le devoir d'un sujet. Don Fernand. Tous ceux que ce devoir à mon service engage ne s'en acquittent pas avec même courage, et lorsque la valeur ne va point dans l'excès,
elle ne produit point de si rares succès. Souffre donc qu'on te loue, et de cette victoire, apprends-moi plus au long la véritable histoire. Don Rodrigue. Sire, vous avez su qu'en ce danger pressant qui jeta dans la ville un effroi si puissant, une troupe d'amis chez mon père assemblée sollicita mon âme encore toute troublée. Mais sire, pardonnez à ma témérité, si j'osais l'employer sans votre autorité. Le péril approchait, leur brigade était prête, me montrant à la cour, je hasardais ma tête, et s'il fallait la perdre, il m'était bien plus doux de sortir de la vie en combattant pour vous. Don Fernand. J'excuse ta chaleur à venger ton offense, et l'état défendu me parle en ta défense. Crois que dorénavant Chimène a beau parler, je ne l'écoute plus que pour la consoler. Mais poursuis. Don Rodrigue. Sous moi donc cette troupe s'avance, et porte sur le front une mâle assurance. Nous partîmes 500, mais par un prompt renfort nous nous vîmes 3000 en arrivant au port. Tant à nous voir marcher avec un tel visage, les plus épouvantés reprenaient de courage. J'en cache les 2/3, aussitôt qu'arrivés, dans le fond des vaisseaux qui lors furent trouvés. Le reste, dont le nombre augmentait à toute heure, brûlant d'impatience autour de moi demeure, se couche contre terre, et sans faire aucun bruit, passe une bonne part d'une si belle nuit. Par mon commandement la garde en fait de même, et se tenant cachée, aide à mon stratagème, et je feins hardiment d'avoir reçu de vous l'ordre qu'on me voit suivre et que je donne à tous. Cette obscure clarté qui tombe des étoiles, enfin, avec le flux, nous fait voir 30 voiles. L'onde s'enfle en dessous, et d'un commun effort, les morts et la mer montent jusques au port. On les laisse passer, tout leur paraît tranquille, point de soldats au port, point au mur de la ville. Notre profond silence, abusant leurs esprits, ils n'osent plus douter de nous avoir surpris. Ils abordent sans peur, ils ancrent, ils descendent, et courent se livrer aux mains qui les attendent. Nous nous levons alors, et tous en même temps poussons jusques au ciel 1000 cris éclatants. Les nôtres à ces cris de nos vaisseaux répondent, ils paraissent armés, les morts se confondent, l'épouvante les prend à demi descendus, avant que de combattre, ils s'estiment perdus. Ils couraient au pillage et rencontrent la guerre. Nous les pressons sur l'eau, nous les pressons sur terre, et nous faisons courir des ruisseaux de leur sang, avant qu'aucun résiste ou reprenne son rang. Mais bientôt, malgré nous, leur prince les rallie, leur courage renaît, et leur terreur s'oublie. La honte de mourir sans avoir combattu arrête leur désordre, et leur rend leur vertu. Contre nous, de pied ferme, ils tirent leurs alfanges, de notre sang au leur font d'horribles mélanges. Et la terre, et le fleuve, et leur flotte, et le port, sont des champs de carnage, où triomphe la mort. Oh, combien d'actions, combien d'exploits célèbres sont demeurés sans gloire, au milieu des ténèbres, où chacun, seul témoin des grands coups qu'il donnait, ne pouvait discerner où le sort inclinait. J'allais de tous côtés encourager les nôtres, faire avancer les uns et soutenir les autres, ranger ceux qui venaient, les pousser à leur tour, et ne les pus savoir jusques au point du jour. Mais enfin sa clarté montre notre avantage, le mort voit sa perte et perd soudain courage, et voyant un renfort qui nous vient secourir, l'ardeur de vaincre cède à la peur de mourir. Ils gagnent leur vaisseau, ils en coupent les câbles, poussent jusques aux cieux des cris épouvantables, font retraite en tumulte, et sans considérer si leurs rois avec eux peuvent se retirer. Pour souffrir ce devoir, leur frayeur est trop forte. Le flux les apporta, le reflux les remporte, cependant que leurs rois, engagés parmi nous, et quelque peu des leurs, tous percés de nos coups, disputent vaillamment et vendent bien leur vie. À se rendre moi-même en vain je les convie. Le cimeterre au poing, ils ne m'écoutent pas. Mais voyant à leurs pieds tomber tous leurs soldats, et que seuls désormais en vain ils se défendent, ils demandent le chef. Je me nomme, ils se rendent. Je vous les envoyais tous deux en même temps, et le combat cessa, faute de combattants. C'est de cette façon que pour votre service... Scène 4. Don Fernand, Don Diego, Don Rodrigue, Don Arias, Don Alonze, Don Sanche. Don Alonze. Sire, Chimène vient vous demander justice. Don Fernand. La fâcheuse nouvelle et l'importun devoir, va, je ne la veux pas obliger à te voir.
Pour tout remerciement, il faut que je te chasse. Mais avant que sortir, viens, que ton roi t'embrasse. Don Diego. Chimène le poursuit et voudrait le sauver. Don Fernand. On m'a dit qu'elle l'aime, et je vais l'éprouver. Montrez un œil plus triste. Scène 5. Don Fernand, Don Diego, Don Arias, Don Sanche, Don Alonze, Chimène, Elvire. Don Fernand. Enfin, soyez contente, Chimène, le succès répond à votre attente. Si de nos ennemis Rodrigue a le dessus, il est mort à nos yeux des coups qu'il a reçus. Rendez grâces au ciel qui vous en a vengé. Voyez comme déjà sa couleur est changée, Don Diego. Mais voyez quelle pâme, et d'un amour parfait dans cette pâmoison, sire. Admirez les faits. Sa douleur a trahi les secrets de son âme, et ne vous permet plus de douter de sa flamme. Chimène. Quoi? Rodrigue est donc mort? Don Fernand. Non, non, il voit le jour, et te conserve encore un immuable amour. Calme cette douleur qui pour lui s'intéresse. Chimène. Sire, on pâme de joie ainsi que de tristesse. Un excès de plaisir nous rend tous languissants, et quand il surprend l'âme, il accable les sens. Don Fernand. Tu veux qu'en ta faveur nous croyions l'impossible? Chimène, ta douleur a paru trop visible. Chimène. Eh bien, sire, ajoutez ce comble à mon malheur. Nommez ma pâmoison l'effet de ma douleur. Un juste déplaisir à ce point m'a réduite. Son trépas dérobait sa tête à ma poursuite. S'il meurt des coups reçus pour le bien du pays, ma vengeance est perdue et mes desseins trahis. Une si belle fin m'est trop injurieuse. Je demande sa mort, mais non pas glorieuse, non pas dans un éclat qui l'élève si haut, non pas au lit d'honneur, mais sur un échafaud. Qu'il meure pour mon père et non pour la patrie, que son nom soit taché, sa mémoire flétrie. Mourir pour le pays n'est pas un triste sort, c'est s'immortaliser par une belle mort. J'aime donc sa victoire, je le puis sans crime. Elle assure l'État et me rend ma victime. Mais noble, mais fameux entre tous les guerriers, le chef au lieu de fleurs couronné de lauriers. Et pour dire en un mot ce que j'en considère, digne d'être immolé aux mânes de mon père. Hélas, à quel espoir me laissai-je emporter? Rodrigue de ma part n'a rien à redouter. Que pourraient contre lui des larmes qu'on méprise? Pour lui tout votre empire est un lieu de franchise. Là, sous votre pouvoir, tout lui devient permis. Il triomphe de moi comme des ennemis. Dans leur sang répandu, la justice étouffée, au crime du vainqueur sert d'un nouveau trophée. Nous en croissons la pompe, et le mépris des lois nous fait suivre son char au milieu de deux rois. Don Fernand. Ma fille, ces transports ont trop de violence. Quand on rend la justice, on met tout en balance. On a tué ton père, il était l'agresseur, et la même équité m'ordonne la douceur. Avant que d'accuser ce que j'en fais paraître, consulte bien ton cœur. Rodrigue en est le maître, et ta flamme en secret rend grâces à ton roi, dont la faveur conserve un tel amant pour toi. Chimène. Pour moi, mon ennemi, l'objet de ma colère, l'auteur de mes malheurs, l'assassin de mon père. De ma juste poursuite on fait si peu de cas qu'on me croit obligé en ne m'écoutant pas. Puisque vous refusez la justice à mes larmes, sire, permettez-moi de recourir aux armes. C'est par là seulement qu'il a su m'outrager, et c'est aussi par là que je me dois venger. À tous vos cavaliers, je demande sa tête, oui, qu'un d'eux me la porte, et je suis sa conquête. Qu'ils le combattent, sire, et le combat fini, j'épouse le vainqueur. Si Rodrigue est puni, sous votre autorité souffrez qu'on le publie. Don Fernand. Cette vieille coutume en ces lieux établie, sous couleur de punir un injuste attentat, des meilleurs combattants affaiblit un État. Souvent de cet abus le succès déplorable opprime l'innocent et soutient le coupable. J'en dispense Rodrigue, il m'est trop précieux pour l'exposer au coup d'un sort capricieux, et quoiqu'ait pu commettre un cœur si magnanime, les morts en fuyant ont emporté son crime. Don Diego. Quoi, sire? Pour lui seul vous renversez des lois qu'a vu toute la cour observer tant de fois? Que croira votre peuple, et que dira l'envie, si sous votre défense il ménage sa vie, et s'en fait un prétexte à ne paraître pas où tous les gens d'honneur cherchent un beau trépas? De pareilles faveurs terniraient trop sa gloire, qu'il goûte sans rougir les fruits de sa victoire. Le comte eut de l'audace,
il l'en a su punir, il l'a fait en brave homme et le doit maintenir. Don Fernand. Puisque vous le voulez, j'accorde qu'il le fasse. Mais d'un guerrier vaincu, 1000 prendraient la place, et le prix que Chimène au vainqueur a promis, de tous mes cavaliers ferait ses ennemis. L'opposer seul à tous serait trop d'injustice. Il suffit qu'une fois, il entre dans la lice. Choisis qui tu voudras, Chimène, et choisis bien. Mais après ce combat, ne demande plus rien. Don Diègue. N'excusez point par là ceux que son bras étonne. Laissez un champ ouvert où n'entrera personne. Après ce que Rodrigue a fait voir aujourd'hui, quel courage assez vain s'oserait prendre à lui? Qui se hasarderait contre un tel adversaire? Qui serait ce vaillant ou bien ce téméraire? Don Sanche. Faites ouvrir le champ. Vous voyez l'assaillant? Je suis ce téméraire, ou plutôt ce vaillant. Accordez cette grâce à l'ardeur qui me presse, madame. Vous savez quelle est votre promesse. Don Fernand. Chimène, remets-tu ta querelle en sa main? Chimène. Sire, je l'ai promis. Don Fernand. Soyez prêt, à demain. Don Diègue. Non, sire, il ne faut pas différer davantage. On est toujours trop prêt quand on a du courage. Don Fernand. Sortir d'une bataille et combattre à l'instant? Don Diègue. Rodrigue a pris haleine en vous la racontant. Don Fernand. Du moins 1 heure ou 2 je veux qu'il se délasse. Mais de peur qu'en exemple un tel combat ne passe, pour témoigner à tous qu'à regret je permets un sanglant procédé qui ne me plût jamais, de moi ni de ma cour il n'aura la présence. Vous seuls des combattants jugerez la vaillance. Ayez soin que tous deux fassent en gens de cour, et, le combat fini, m'amenez le vainqueur. Qui qu'il soit, même prix est acquis à sa peine. Je le veux de ma main présenter à Chimène, et que pour récompense il reçoive sa foi. Chimène. Quoi, sire, m'imposer une si dure loi? Don Fernand. Tu t'en plains, mais ton feu, loin d'avouer ta plainte, si Rodrigue est vainqueur, l'accepte sans contrainte. Cesse de murmurer contre un arrêt si doux. Qui que ce soit des deux, j'en ferai ton époux. Acte 5. Scène première, Don Rodrigue, Chimène. Chimène. Quoi? Rodrigue en plein jour? D'où te vient cette audace? Va, tu me perds d'honneur. Retire-toi, de grâce. Don Rodrigue. Je vais mourir, madame, et vous viens en ce lieu, avant le coup mortel, dire un dernier adieu. Cet immuable amour qui, sous vos lois, m'engage, n'ose accepter ma mort sans vous en faire hommage. Chimène. Tu vas mourir. Don Rodrigue. Je cours à ces heureux moments qui vont livrer ma vie à vos ressentiments. Chimène. Tu vas mourir. Don Sanche est-il si redoutable qu'il donne l'épouvante à ce cœur indomptable? Qui t'a rendu si faible ou qui le rend si fort? Rodrigue va combattre et se croit déjà mort. Celui qui n'a pas craint les morts ni mon père va combattre Don Sanche et déjà désespère. Ainsi donc au besoin ton courage s'abat. Don Rodrigue. Je cours à mon supplice et non pas au combat. Et ma fidèle ardeur sait bien m'ôter l'envie quand vous cherchez ma mort, de défendre ma vie. J'ai toujours même cœur, mais je n'ai point de bras quand il faut conserver ce qui ne vous plaît pas. Et déjà cette nuit m'aurait été mortelle, si j'eusse combattu pour ma seule querelle. Mais défendant mon roi, son peuple et mon pays, à me défendre mal je les aurais trahis. Mon esprit généreux ne hait pas tant la vie, qu'il en veuille sortir par une perfidie. Maintenant qu'il s'agit de mon seul intérêt, vous demandez ma mort, j'en accepte l'arrêt. Votre ressentiment choisit la main d'un autre. Je ne méritais pas de mourir de la vôtre. On ne me verra point en repousser les coups. Je dois plus de respect à qui combat pour vous. Et ravi de penser que c'est de vous qu'ils viennent, puisque c'est votre honneur que ces armes soutiennent, je vais lui présenter mon estomac ouvert, adorant en sa main la vôtre qui me perd. Chimène. Si d'un triste devoir la juste violence, qui me fait malgré moi poursuivre ta vaillance, prescrit à ton amour une si forte loi, qu'il te rend sans défense à qui combat pour moi, en cet aveuglement, ne perds pas la mémoire qu'ainsi que de ta vie, il y va de ta gloire, et que dans quelque éclat que Rodrigue ait vécu, quand on le saura mort, on le croira vaincu. Ton honneur t'est plus cher que je ne te suis cher,
puisqu'il trempe tes mains dans le sang de mon père, et te fait renoncer, malgré ta passion, à l'espoir le plus doux de ma possession. Je t'en vois cependant faire si peu de compte, que sans rendre combat tu veux qu'on te surmonte. Quelle inégalité ravale ta vertu? Pourquoi ne l'as-tu plus? Ou pourquoi l'avais-tu? Quoi? N'es-tu généreux que pour me faire outrage? S'il ne faut m'offenser, n'as-tu point de courage? Et traites-tu mon père avec tant de rigueur, qu'après l'avoir vaincu, tu souffres un vainqueur? Va, sans vouloir mourir, laisse-moi te poursuivre, et défends ton honneur si tu ne veux plus vivre. Don Rodrigue. Après la mort du comte et les morts des faits, faudrait-il à ma gloire encore d'autres effets? Elle peut dédaigner le soin de me défendre. On sait que mon courage ose tout entreprendre, que ma valeur peut tout, et que dessous les cieux, auprès de mon honneur, rien ne m'est précieux. Non, non, en ce combat, quoi que vous veuillez croire, Rodrigue peut mourir sans hasarder sa gloire, sans qu'on l'ose accuser d'avoir manqué de cœur, sans passer pour vaincu, sans souffrir un vainqueur. On dira seulement, il adorait Chimène, il n'a pas voulu vivre et mériter sa haine, il a cédé lui-même à la rigueur du sort qui forçait sa maîtresse à poursuivre sa mort. Elle voulait sa tête, et son cœur magnanime, s'il l'en eût refusé, eût pensé faire un crime. Pour venger son honneur, il perdit son amour. Pour venger sa maîtresse, il a quitté le jour, préférant, quelque espoir qu'eût son âme asservi, son honneur à Chimène, et Chimène à sa vie. Ainsi donc, vous verrez ma mort en ce combat, loin d'obscurcir ma gloire, en rehausser l'éclat, et cet honneur suivra mon trépas volontaire, que tout autre que moi n'eût pu vous satisfaire. Chimène. Puisque pour t'empêcher de courir au trépas, ta vie et ton honneur sont de faibles appâts. Si jamais je t'aimais, cher Rodrigue, en revanche, défends-toi maintenant pour m'ôter à Don Sanche, combat pour m'affranchir d'une condition qui me donne à l'objet de mon aversion. Te dirai-je encore plus? Va, songe à ta défense, pour forcer mon devoir, pour m'imposer silence, et si tu sens pour moi ton cœur encore épris, sors vainqueur d'un combat dont Chimène est le prix. Adieu, ce mot lâché me fait rougir de honte. Don Rodrigue. Est-il quelque ennemi qu'à présent je ne dompte? Paraissez, Navarrais, Maures et Castillans, et tout ce que l'Espagne a nourri de vaillants, unissez-vous ensemble, et faites une armée pour combattre une main de la sorte animée. Joignez tous vos efforts contre un espoir si doux. Pour en venir à bout, c'est trop peu que de vous. Scène 2. L'Infante. T'écouterai-je encore, respect de ma naissance, qui fait un crime de mes feux? T'écouterai-je, amour, dont la douce puissance contre ce fier tyran fait révolter mes vœux? Pauvre princesse, auquel des deux dois-tu prêter obéissance? Rodrigue, ta valeur te rend digne de moi, mais, pour être vaillant, tu n'es pas fils de roi. Impitoyable sort, dont la rigueur sépare ma gloire d'avec mes désirs. Est-il dit que le choix d'une vertu si rare coûte à ma passion de si grands déplaisirs? Ô cieux, à combien de soupirs faut-il que mon cœur se prépare, si jamais il n'obtient sur un si long tourment ni d'éteindre l'amour, ni d'accepter l'amant? Mais c'est trop de scrupules, et ma raison s'étonne du mépris d'un si digne choix. Bien qu'au monarque seul ma naissance me donne, Rodrigue, avec honneur, je vivrai sous tes lois. Après avoir vaincu 2 rois, pourrais-tu manquer de couronne? Et ce grand nom de Cid que tu viens de gagner, ne fait-il pas trop voir sur qui tu dois régner? Il est digne de moi, mais il est à Chimène, le don que j'en ai fait me nuit. Entre eux la mort d'un père a si peu mis de haine, que le devoir du sang à regret le poursuit. Ainsi n'espérons aucun fruit de son crime, ni de ma peine, puisque pour me punir, le destin a permis que l'amour dure, même entre 2 ennemis. Scène 3. L'Infante, Léonore. L'Infante. Où viens-tu, Léonore? Léonore. Vous applaudir, madame, sur le repos qu'enfin a retrouvé votre âme. L'Infante. D'où viendrait ce repos dans un comble d'ennui? Léonore. Si l'amour vit d'espoir, et s'il meurt avec lui, Rodrigue ne peut plus charmer votre courage. Vous savez le combat où Chimène l'engage,
puisqu'il faut qu'il y meure ou qu'il soit son mari. Votre espérance est morte, et votre esprit guéri. L'infante. Ah, qu'il s'en faut encore. Léonore. Que pouvez-vous prétendre? L'infante. Mais plutôt quel espoir me pourrais-tu défendre? Si Rodrigue combat sous ces conditions, pour en rompre les faits j'ai trop d'inventions. L'amour, ce doux auteur de mes cruels supplices, aux esprits des amants apprend trop d'artifices. Léonore. Pourrez-vous quelque chose, après qu'un père mort n'a pu dans leurs esprits allumer de discord? Car Chimène aisément montre par sa conduite que la haine aujourd'hui ne fait pas sa poursuite. Elle obtient un combat, et pour son combattant c'est le premier offert qu'elle accepte à l'instant. Elle n'a point recours à ces mains généreuses que tant d'exploits fameux rendent si glorieuses, dont Sanche lui suffit et mérite son choix, parce qu'il va s'armer pour la première fois. Elle aime en ce duel son peu d'expérience, comme il est sans renom, elle est sans défiance. Et sa facilité vous doit bien faire voir qu'elle cherche un combat qui force son devoir, qui livre à son Rodrigue une victoire aisée, et l'autorise enfin à paraître apaisée. L'infante. Je le remarque assez, et toutefois mon cœur à l'envie de Chimène adore ce vainqueur. À quoi me résoudrais-je, amante infortunée? Léonore. À vous mieux souvenir de qui vous êtes né. Le ciel vous doit un roi, vous aimez un sujet. L'infante. Mon inclination a bien changé d'objet. Je n'aime plus Rodrigue, un simple gentilhomme. Non, ce n'est plus ainsi que mon amour le nomme. Si j'aime, c'est l'auteur de tant de beaux exploits, c'est le valeureux Cid, le maître de 2 rois. Je me vaincrais pourtant, non de peur d'aucun blâme, mais pour ne troubler pas une si belle flamme, et quand pour m'obliger on l'aurait couronné, je ne veux point reprendre un bien que j'ai donné. Puisqu'en un tel combat sa victoire est certaine, allons encore un coup le donner à Chimène. Et toi, qui vois les traits dont mon cœur est percé, viens me voir achever comme j'ai commencé. Scène 4. Chimène, Elvire. Chimène. Elvire, que je souffre et que je suis à plaindre. Je ne sais qu'espérer, et je vois tout à craindre. Aucun vœu ne m'échappe où j'ose consentir. Je ne souhaite rien sans un prompt repentir. À 2 rivaux pour moi je fais prendre les armes. Le plus heureux succès me coûtera des larmes. Et quoiqu'en ma faveur en ordonne le sort, mon père est sans vengeance, ou mon amant est mort. Elvire. D'un et d'autre côté je vous vois soulagé. Ou vous avez Rodrigue, ou vous êtes vengé. Et quoique le destin puisse ordonner de vous, il soutient votre gloire et vous donne un époux. Chimène. Quoi? L'objet de ma haine ou de tant de colère? L'assassin de Rodrigue ou celui de mon père? De tous les 2 côtés on me donne un mari, encore tout teint du sang que j'ai le plus chéri. De tous les 2 côtés mon âme se rebelle. Je crains plus que la mort la fin de ma querelle. Allez, vengeance, amour qui troublez mes esprits, vous n'avez point pour moi de douceurs à ce prix. Et toi, puissant moteur du destin qui m'outrage, termine ce combat sans aucun avantage, sans faire aucun des 2, ni vaincu, ni vainqueur. Elvire. Ce serait vous traiter avec trop de rigueur. Ce combat pour votre âme est un nouveau supplice, s'il vous laisse obliger à demander justice, à témoigner toujours ce haut ressentiment, et poursuivre toujours la mort de votre amant. Madame, il vaut bien mieux que sa rare vaillance, lui couronnant le front, vous impose silence, que la loi du combat étouffe vos soupirs, et que le roi vous force à suivre vos désirs. Chimène. Quand il sera vainqueur, crois-tu que je me rende? Mon devoir est trop fort et ma perte trop grande, et ce n'est pas assez pour leur faire la loi que celle du combat et le vouloir du roi. Il peut vaincre Don Sanche avec fort peu de peine, mais non pas avec lui la gloire de Chimène, et quoiqu'à sa victoire un monarque ait promis, mon honneur lui fera 1000 autres ennemis. Elvire. Gardez pour vous punir de cet orgueil étrange, que le ciel à la fin ne souffre qu'on vous venge. Quoi? Vous voulez encore refuser le bonheur de pouvoir maintenant vous taire avec honneur? Que prétend ce devoir, et qu'est-ce qu'il espère? La mort de votre amant vous rendra-t-elle impair? Est-ce trop peu pour vous que d'un coup de malheur? Faut-il perte sur perte et douleur sur douleur? Allez, dans le caprice où votre humeur s'obstine, vous ne méritez pas l'amant qu'on vous destine, et nous verrons du ciel l'équitable courroux vous laisser par sa mort Don Sanche pour époux. Chimène.
Elvire, c'est assez des peines que j'endure. Ne les redouble point de ce funeste augure. Je veux, si je le puis, les éviter tous deux. Sinon, en ce combat, Rodrigue a tous mes vœux. Non qu'une folle ardeur de son côté me penche, mais s'il était vaincu, je serais à Don Sanche. Cette appréhension fait naître mon souhait. Que vois-je, malheureuse? Elvire, c'en est fait. Scène 5. Don Sanche, Chimène, Elvire. Don Sanche. Obligé d'apporter à vos pieds cette épée, Chimène. Quoi? Du sang de Rodrigue encore toute trempée? Perfide! Oses-tu bien te montrer à mes yeux, après m'avoir ôté ce que j'aimais le mieux? Éclate, mon amour, tu n'as plus rien à craindre. Mon père est satisfait, cesse de te contraindre. Un même coup a mis ma gloire en sûreté, mon âme au désespoir, ma flamme en liberté. Don Sanche. D'un esprit plus rassis, Chimène, tu me parles encore, exécrable assassin d'un héros que j'adore. Va, tu l'as pris en traître, un guerrier si vaillant n'eût jamais succombé sous un tel assaillant. N'espère rien de moi, tu ne m'as point servi, en croyant me venger tu m'as ôté la vie. Don Sanche. Étrange impression qui, loin de m'écouter, Chimène, veux-tu que de sa mort je t'écoute vanter, que j'entende à loisir avec quelle insolence tu peindras son malheur, mon crime et ta vaillance? Scène 6. Don Fernand, Don Diègue, Don Arias, Don Sanche, Don Alonze, Chimène, Elvire. Chimène. Sire, il n'est plus besoin de vous dissimuler ce que tous mes efforts ne vous ont pu celer. J'aimais, vous l'avez su, mais pour venger mon père, j'ai bien voulu proscrire une tête si chère. Votre Majesté, sire, elle-même, a pu voir comme j'ai fait céder mon amour au devoir. Enfin Rodrigue est mort, et sa mort m'a changé d'implacable ennemi en amant affligé. J'ai dû cette vengeance à qui m'a mise au jour, et je dois maintenant ses pleurs à mon amour. Don Sanche m'a perdu en prenant ma défense, et du bras qui me perd je suis la récompense. Sire, si la pitié peut émouvoir un roi, de grâce, révoquez une si dure loi. Pour prix d'une victoire où je perds ce que j'aime, je lui laisse mon bien, qu'il me laisse à moi-même. Qu'en un cloître sacré je pleure incessamment, jusqu'au dernier soupir, mon père et mon amant. Don Diègue. Enfin elle aime, sire, et ne croit plus un crime d'avouer par sa bouche un amour légitime. Don Fernand. Chimène, sors d'erreur, ton amant n'est pas mort, et Don Sanche vaincu t'a fait un faux rapport. Don Sanche. Sire, un peu trop d'ardeur malgré moi l'a déçu. Je venais du combat lui raconter l'issue. Ce généreux guerrier dont son cœur est charmé. Ne crains rien, m'a-t-il dit, quand il m'a désarmé. Je laisserai plutôt la victoire incertaine que de répandre un sang hasardé pour Chimène. Mais puisque mon devoir m'appelle auprès du roi, va de notre combat l'entretenir pour moi. De la part du vainqueur, lui porter ton épée. Sire, j'y suis venu. Cet objet l'a trompée. Elle m'a cru vainqueur, me voyant de retour, et soudain sa colère a trahi son amour, avec tant de transport et tant d'impatience, que je n'ai pu gagner un moment d'audience. Pour moi, bien que vaincu, je me répute heureux, et malgré l'intérêt de mon cœur amoureux, perdant infiniment, j'aime encore ma défaite, qui fait le beau succès d'une amour si parfaite. Don Fernand. Ma fille, il ne faut point rougir d'un si beau feu, ni chercher les moyens d'en faire un désaveu. Une louable honte en vain t'en sollicite. Ta gloire est dégagée, et ton devoir est quitte. Ton père est satisfait, et c'était le venger que mettre tant de fois ton Rodrigue en danger. Tu vois comme le ciel autrement en dispose. Ayant tant fait pour lui, fais pour toi quelque chose, et ne sois point rebelle à mon commandement, qui te donne un époux aimé si chèrement. Scène 7. Don Fernand, Don Diègue, Don Arias, Don Rodrigue, Don Alonze, Don Sanche, l'Infante, Chimène, Léonore, Elvire. L'Infante. Sèche tes pleurs, Chimène, et reçois sans tristesse ce généreux vainqueur des mains de ta princesse. Don Rodrigue. Ne vous offensez point, sire, si devant vous un respect amoureux me jette à ses genoux. Je ne viens point ici demander ma conquête, je viens tout de nouveau vous apporter ma tête, madame. Mon amour n'emploiera point pour moi ni la loi du combat, ni le vouloir du roi. Si tout ce qui s'est fait est trop peu pour un père, dites par quels moyens il vous faut satisfaire. Faut-il combattre encore 1000 et 1000 rivaux, aux deux bouts de la terre étendre mes travaux?
Forcez-moi seul un camp, mettre en fuite une armée, des héros fabuleux passer la renommée. Si mon crime par là se peut enfin laver, j'ose tout entreprendre, et puis tout achever. Mais si ce fier honneur, toujours inexorable, ne se peut apaiser sans la mort du coupable, n'armez plus contre moi le pouvoir des humains. Ma tête est à vos pieds, vengez-vous par vos mains. Vos mains seules ont droit de vaincre un invincible. Prenez une vengeance à tout autre impossible. Mais du moins, que ma mort suffise à me punir. Ne me bannissez point de votre souvenir, et puisque mon trépas conserve votre gloire, pour vous en revancher, conservez ma mémoire, et dites quelquefois, en déplorant mon sort, s'il ne m'avait aimé, il ne serait pas mort. Chimène. Relève-toi, Rodrigue. Il faut l'avouer, sire, je vous en ai trop dit pour m'en pouvoir dédire. Rodrigue a des vertus que je ne puis haïr, et quand un roi commande, on lui doit obéir. Mais à quoi que déjà vous m'ayez condamné, pourrez-vous à vos yeux souffrir cet hyménée? Et quand de mon devoir vous voulez cet effort, toute votre justice en est-elle d'accord? Si Rodrigue à l'état devient si nécessaire, de ce qu'il fait pour vous, dois-je être le salaire, et me livrer moi-même au reproche éternel d'avoir trempé mes mains dans le sang paternel? Don Fernand. Le temps assez souvent a rendu légitime ce qui semblait d'abord ne se pouvoir sans crime. Rodrigue t'a gagné, et tu dois être à lui. Mais quoique sa valeur t'ait conquise aujourd'hui, il faudrait que je fusse ennemi de ta gloire pour lui donner sitôt le prix de sa victoire. Cet hymen différé ne rompt point une loi qui, sans marquer de temps, lui destine ta foi. Prends 1 an, si tu veux, pour essuyer tes larmes. Rodrigue, cependant il faut prendre les armes. Après avoir vaincu les morts sur nos bords, renverser leurs desseins, repousser leurs efforts, va jusqu'en leur pays, leur reporter la guerre, commander mon armée et ravager leurs terres. À ce nom seul de Cid, ils trembleront d'effroi. Ils t'ont nommé seigneur et te voudront pour roi. Mais parmi tes hauts faits, sois-lui toujours fidèle. Reviens-en, s'il se peut, encore plus digne d'elle, et par tes grands exploits, fais-toi si bien priser qu'il lui soit glorieux alors de t'épouser. Don Rodrigue. Pour posséder Chimène, et pour votre service, que peut-on m'ordonner que mon bras n'accomplisse? Quoiqu'absent de ses yeux il me faille endurer, sire, ce m'est trop d'heures de pouvoir espérer. Don Fernand. Espère en ton courage, espère en ma promesse, et possédant déjà le cœur de ta maîtresse, pour vaincre un point d'honneur qui combat contre toi, laisse faire le temps, ta vaillance et ton roi. Fin.